Паян Шупашкарти Чӑваш Ен хӑна ҫурчӗ тӗлӗнче вӑрахчен транспорт пӑкки тӑчӗ. Сӑлтавӗ троллейбус юпа ҫине пырса тӑрӑнни. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, 10 сехет ҫурра пӗрремӗш троллейбус хӑна ҫурчӗ чарӑнӑва ҫитеспе юпа ҫине пырса кӗнӗ. Салонра 20 яхӑн пассажир пулнӑ. Вӗсенчен улттӑшне тухтӑрсем пулӑшу панӑ. Транспорт водителӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, троллейбус тормозӗ ӗҫлеме чарӑннӑ. Халӗ ку енӗпе тӗпчев пырать.